Ayam kabur kosong. Di mana dia itu? Ada di belakang. Ya. Hei Nona. Nah, perbaiki dulu baru. Kucing-kucingan dengan Nona kecil itu sana. Ayo kita perbaiki. Kini, jangan ganggu dia. Nih, suka baterek. Awas. Kita potong. Akhirnya selesai. No, lari sana toh. Selesai. Tinggal kita masukkan ayamnya. Halo. Sini. Si Cimo lagi mengawasi. Akhirnya masuk. Yang satunya masih buron. Ada kesempatan bisa tangkap. Akhirnya bisa ditangkap. Sudah tidak jadi buron lagi tuh Nona. Itu sudah. Ini Nona ini makannya lahap sekali ya Nona. Nyung. Selamat menikmati. Nona satu.